the opening of Myanmar. このブリックスの今まで大きな These BRICS countries, インディアとチャイナです。 India and China, in the BRICS, ここが、ね、こうミャンマーさんがいたり、ここのところがストップしていたから、 as India was not able to pass or go to China because Myanmar was closed door until the last year. ここがですね、 But now, にしましたから、 with Myanmar opened, India could, develop, チャイナがね、 and then India-China train system will be operated, put into practices, realized rather. そうするとですね、まあ、日本はちょっとこっちありますけどね、この This ね Korean Peninsula この地域、こ and の this インドまでがですね、 areas and these regions. トラックと So by means of truck and trains, 自由に走る more frequent exchange become possible. もう現在そういう Already it is happening now. No border now, so to speak, こ economically. こでカンボジアに行きました。 I was in Cambodia this early part of this year. ベトナムとの国境に I 行 went き to まし the た。 border between Vietnam and Cambodia. I saw トラックが自由に the ですね、 trucks without so much difficulty passing each other between Cambodia and 農産物を Myanmar. 積んだトラックが Truck loaded with the farm products are going here and there, to and fro. それからこちらからタイランドまでですね、今でももう道ができていますから、これがミャンマーを通ってインドまでですね、こういう全体がですね、この全体が一つの経済として動く時代に入ってきました。 So many countries now joined this economic partnership or cooperation like this. So the situation drastically has been changing now. そうすると、今朝お話ししたよう As に、 explained in this morning, 特に食品を加工する産業ですね、 so food processing companies or industries, それからスーパーマーケットというのは with regard to the supermarket, food industries, and so forth, それは全部ですね、このところを these large continents or areas. エリアとして見ます。 So this can be viewed as only one block or areas now, beyond the borders. そうすると、それぞれ皆さんのお国もですね、 So in your countries present here, 自分のお国だけでなしに、全体の国がどのようになっているかを見なきゃいけないんですね。 now time has come for you not just to concentrate or pay attention to your country alone. You have to see things from the wider perspective, how the overall situation is now. だから例えば皆さんの国共通してお米のようなものを作ってます。 Most of your country here present are growing rice commonly. お米を作っている、例えばカンボジアの場合は、 Say in Cambodia, in 農家の人が小さな田んぼで the farmers are producing on a small scale でその the rice. そのままですね、 The farmers もみを産地の業者さんに売ってます。 sell the paddy to the local retailers, brokers. そのパティローカルリテイラーがですね、メコン川を渡って、 So local retailers passing the Mekong River, ベトナムへ行ったりですね、 and they go to Vietnam 隣の or to the 国に行ったりです neighboring ね Thailand. で、そちらの方で So those ポリッ retailers. シュのお米にして、 And then the paddy which were grown and sold to retailers are brought to the neighboring countries, and where the paddy is polished, milled into the white rice. Not in the Cambodia, but in neighboring countries. こういう国は、ここのですね、皆さんの国のところでは、 In these countries, コーヒーができます。 coffee is also produced. コーヒーも豆をですね、収穫 Coffee beans after harvest. 商品にするのに技術がいる。 It requires techniques to sell the coffee.
そうすると今ここのところでコーヒーができてる。 Now suppose the coffees are produced in this area. でそれが加工するというですね、加工のところがですね、よその国に利益が落ちるというこういう構造になっているわけです。And say Cambodia is the growing the paddy, but processing part is done in other country. So money remains not in Cambodia, but in the neighboring country where they have a technology. Say in this case, Vietnam is benefits more from processing the paddy into the white rice. Vietnam is making money. Yeah, from Cambodia. Huh? Yeah, both from Cambodia. Huh? Yeah, both they buy rice from その通りです。我 Cambodia. が国がカンボジア買ってやっております。だからそういうもう流れに、ね、 So, なってるわけですね。 so you cannot isolate yourself in one country now. Economically, not possible. だからアジア全体がですね、このどのよ So うに as a whole, on the whole, how 発展していくかということを考えなきゃいけない。 how will Asia in the near future develop or evolve? That perception need to be had by all the participants and people in Asia now. Change is very fast. それについては実は日本はですね、 So in this case, our country, Japan, 農業のコストが高いです。 unfortunately, the production cost of agriculture in Japan is the highest. だから非常にですね、 So very これ disadvantageous. から日本の農業大変な時代に入る。 So we enter in a very difficult period. How we can reduce the production cost is a very big challenge for Japan. で特にですね、皆さんこの地図で見てわかるように、 Now, as you can see, これからはですね、この今まで開発されてなかったこの地域ですね、 this area underdeveloped or undeveloped, この地域が非常にこれから発達をします。 so 開発されてきた。 so those underdeveloped or undeveloped area in the north of China until Mongolia and the southern part of Russia will be developed in the future. そのようにですね、ここの場合はトラックと And trucks goes from the east and west, and then from the south to north, the train and also. こういう国とか外国、アメリカを見たりですね、 But looking at US and these countries, India, この海のですね、 we have oceans, sea, コンテナのね、コンテナ船の動きというのが中心になってきます。 and then next we have to understand, study the container ship that can, contains or carry the goods to the different countries. そういう点でですね、これ今もう一つですね、大きな動きがですね、これチャイナというのが非常に今大きな経済力を持ってますね。 China is a big economic power, で、 isn't it? チャイナというのは実はですね、今アメリカの月くらいに経済力が今持ってきました。 Now, the China became number 2 in terms of economic development after United States now, で、 has become number 2, チャイナがですね、今発展している economic の strength は、 powers. この地域が Now, these areas in China are most prosperous and developed in China, facing the sea, coast rather. ここでですね、実は台湾と There's a Taiwan, 別な国になってます。 it's an independent country. 別な国から They are Chinese, but they're independent. 香港もですね、 Hong Kong ね、中国です is a part of 経済 China, は別な but economy is divided from the mainland China. それからシンガポールですね。 And Singapore, the Chinese 90% live in Singapore. ここの It's a dependent 握 country. っているのは中国の人たち。 But the one that hold the power in Singapore, the Chinese, overseas Chinese. したがってですね、中国はですね、 So China, こちらの方は陸の中国という見方が、 inland China. They have a coastal China and inland China. コーストチャイナはですね、このチャイナ And の方 coastal China 台湾、 has a 香 Taiwan 港、 and Hong Kong シンガポール、 and Singapore, 3 これがですね、 independent cities. 経済としてはチャイナの
力になります。 So these three countries will be part and parcel for China. そういうふうに見るとですね、これからアジアのですね、 If we see the アジアの situation from that perspective, というのが非常にですね、 we can see, 変わっていきます。 we can understand the power struggle, economics, powers balance is very much different, will be changed in the future. こちらから来るのですね。 Now from Russia to down to the India, from India to China, these forces are coming like this. だから皆さんがですね、これから本当に5年10年、 So in 5 or 10 years later, こちらの方のですね、経済の全体の動きというのが一つの if you observe the move, economic development slowly, it's not just one country, 全 but many countries will be involved in this 全体をですね、どのように発展さ flux せる of かというのが situation. How all areas, all countries be developed